Osiyo, hine didiyaltisg, salagi ayeli, dinahnaltisg, undalhga, unolhahnahi. Hine wacini adeli ndoyuhna, unisdeladi. Dindelhgwasgi, salagi ayeli, salagi dindelhgwasgi. Ale, salagi dindelhgwasgi, galuladi dindelhgwasg. Dunlhanohitani ani salagi. Anigayali. Tugi ogesesdi, osdi ijiyelasa salagi aniwonisga, aniwonisga detsdadasdahi. Wado. Gado detsdo? Ajaligad. Ajaligad. Dadai. Dadai. Dadai halha jathasi? Strengi. Strengi anosi. Ho galusada dida ajaligad. It's kawayo. Kawayo. Kalagadi kawayo chik. Hawa. Halha hinela no? Salungeya. Hawa. Nohno halha dijalosdane? Salungeya no, commodity. Food distribution da nosi, ho. Hawa. Gado iga nadanelahasko? Dijalosdane, ho. Ya, wano yani lildundo de goelisko. Nole yojiskwalog, no. Check out ni doka chiana, ho. Hawa. Jinagala idahosku idaha. Yawadlana da del. Hawa. Nihno dijathasa hala nijiya dijiyol? Galhkog. Si anichuchda nakchinani wajigehiujin jo. Nawanchik hiskunoji. Hawa. Halaya hwe? Agayi. Agayi, hawa. Hala dijadat hina? Aya, nak. Nak. Hawa, salagi siwoniske dijathasa? Skiweka jiwoniske. Lashone jiwoniske jidawdelhkwa jawlena. Sena talyindoda wastugohi julhilhidola jawose, jiaw na, yonega awdelhkwa. Nohno halaya jadelhkwa yonega agayi? No, you know, no. Jawlena delhkwaske. Talyindoda wastuda. Oh, sinada layik, sinada dahayad. Wow. Tigoliyeskis dijalagi? Igod, gayol, lhanigod, begadelhkwa. Hawa. Hadelhkwas no? Jigoliyedi. Yeah. Hawa. Hawa. Eliwsna hyahwelag? Da ust? Dijalaga. Oh, yeah, yigowelaga. Yeah. Hawa. Dawdo wahwelodi, naku dahayadi tengeja wehyon, dawdo wahwelodi, ajaligad. Hawa. Gadoha dahadelhkwa dijagoliyedi ala jahwelodi? Hadogi. Hadoyeld. Gadoyeld. Awdulaha, no. Igiyose jandiha. Lhayawdulaha igiyoseti. Ask. Nole lhawiksistana gehe jakstika. Nawan jijigayelak no awdu, you know, awduli. Awdelhkwaste. Osi gushaigo, lhaigohwel, yijigoli. Sena sti study yawant keso. Toda. Toda. Nina stes jalagawonihis na dijadelhkwa? Halani skediya igiwonihisti jigiha? Ulskedi. Like, Hla nilsgediya tsayelvso. Igiwonisti. O, ulsgeda yelvso aigeha. Lhayavadwelvho agiyosedi ai aguas. Nigole na osdalnohesko na osdinel. Ajalegat. Aja yonegegat yidvkaneg. Wijiyassohe. Igiyohusehis igiwonihisti? Igade andiho. Andihe. Hla nani tsala aniwonis tegadil, dizathvsadil? Diwathvsa. Daniel, adi Daniel. Nigad, ai na, on sawude na, usdi kan, usdi ujela lhaigawoni. Lhasgwigolgo igele se, wogagda, nigad ojiwonisk. Ost. Nogesa hla nani tsala aniwonisk? Community. Skadugeha. Lhasgwiga, you know, lhaiga, yinga, yigagad. Oside yani, ani yalhiho na dila stati, ajalega aniwonisk. Oside yani. Lhadises, you know, lhaiga, digagasek. Nihi neliska hlan, gayila jigayathadaha. Gadoha anijala yani woni uwolchini yelvso gadoha yelt. Tsala yandalnoheha. Nigohila uniyetsa. Yeah, skoda nunost. Lhagwisha dandadose ho, gusta uwolch yunatad. Skani wano jalha gusta, you know, danlnoheska, ski yis yuniyetska. Lhagwisha dandadose ho. Doda. Dehe yohaskes dejadatina tsala aniwonihisti. Ost. Usdi Daniel Chanel yina de, ujalagiha osdalnoheta. Ost. Gadoha, kohijigaha, gadoha niteyohaskana diniyol? Lhawat junthvsada, yonegehejigeha unidod. And lhahowa ajala giyoginiwonihistigeha na, neno na, kilo osdalnoheska, ski yusdani ayonegu ndelkwa gode. Missouri heji wojeha jiduntsdika diniyolhan, lhana jalagineha na. O, awasa hejigeha. Se Daniel yowedol nigole, jalagiha osdalnohejigeha eje. Achuje augigaha, udanilge, oskolk. Oskolk, yeah. Ost. Unedliasti was, you know, awlnoheta dinwilahaska. Ost. Ost kolko. Gushijiohel. Gada ust, yidadaga dajelha digehioti tsala aniwonisti diniyol? Digegehiot. Gada ust yidadag dajelha aniwonisti gesa. Hadogi, hado yidadag. Daje. Dajel iyun, igejanat. Dawa, taigeha. Osinanda nigelisko danihyohaska. Osinaniwonisko, yuniwonis. Sudleuga igad enuli yusdaniwoni. Aksesto naniwe, skin naniwe. You know, gajanuli yus yanihnek. Osinanda nigelisko aigeha. Ost. Osandane. Gohusdis yihantadi diza gayalagi uninohela, na diza tasa gesa? Doski. Like, uwolt, gohusdi uwoltist? Gwisdi uninohela nawa keska, you know, yagiwesdi age. Gwisdi gakinohsel. Ejihe jigehena yaktabu table or chair yaks. Skana kanohesko do kanogisko le, you know, dakinogi eho. Aktawoski gohid. Sena uninoheda was. Uwolt. Aninohela ske sena wa kevsko nuniwesa. Jasa gesa, gohusdis uwolt janohet yijadula? Dawat. Dawat age. Hawa. Usa ejijinohsena gehiuj awej. Gusdi nohela. Oh, car wreck denu stanele age golk salunge and total out nuwanele car adiska. It was a good thing she had the Lord with her, jadiska. I said, yeah. I said, that igana dade uninoheskin, kilono jatlise, nano, degan difsidohe. Dichi budelije, na onedo, ulehwistane. Hey, tlagushal stasi, dadosele jadihe, sken utlohsen. Na dichi wuha. Ha, tlagushal stasi, I got the Lord with me, dane jadihe. Well, you better let him ride with me, you're gonna kill him, wikosele. Ske awantado shishkijiniwesa. Hawa. Gado-dudalena kohiyaji nena diza tasai? Dogius-dudalena TV. Nehi gotiska. Aha. Didiya task nana games. Dilnohetina ni chidedihidoho. Dilnohetiuskuna alot tlaskinoge ai. Igade duniheski ust tlaskinuste. Nantiriya latishtikadi elis edudestige huninast geha tlayunduleheskin. Sena hiski lilo yanohnik jige kilo juena sa yudanak toast. Sken chkwista udnedlia. Nehi diza tasa, gado ust ijigiske? Tuya. Tuya. Tuya, nun, gadu. Yudaha, hawiya. Edudejige dunalana wak. Sikwana, yudaha danihihochige, ha. Nojinanyik, sikwe na ganalha. Ojigeyu yik, odojitlohochige na uhisti yulilo. Skoda. And, you know, gogin, you know, that sagi yik, you know, like, dojana sehana, glider. Yeah, skoda. Ina ge, gado ust ijigiske? Sag, glider. Nana dawoli. Yeah. No, ajadada heyik sko asuni dohechge hedudost judanta. Saloli leyik. Galstiw yusku shuhyol. Oh, wow. Gado ust Izathahis thana izigisga? Nun. Nun. And tuyana nije, selu, jugwanteniyik. Oh, tomatoes. Tamal. Tamal dano sahuikal. Ostas gese agisti. Osta. Zathasidisa gese gadaus higisga, thano higisga? Cookies anoja dogolhasko ilisjige, ha. Sorghum asuye. Uninulana kohiji na ejijige, ha. Unulana jige haskijuwantin de uloana ilisjindegane. Tlaskadon, you know, na flat ige, ha, cookies, biscuits jindusto yusjige, ha. They were just hida hayindikatge, ha. Josjige, ha, digist. Jutetiske. Osta. Elistiuda. Sta isko, ha, awathadi inage e agisti? Naizige, ha. Oh, nahayugijige, ha? Tlato. Tlaskiga unigeyusa no kohijiji unigeyu na mayesku. Jistanji dunigeyusa kohijig. Tlaski nusta nahayu. Gohustiu ke zanoheti yazadula, natskwa diska no? Tlatliga, tlato. Hawa. Tlagishiwant. Hawa. Well, galeli chasi. Hawa, nitskui. Wadon. Wadon.